Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi ekipa Arana, Eskuadra Vera Cruz, no Forsa Rezerva asegura estudante UNPAZ hamutuk 20 resin, tanba deskonfia envolve iha problema iha fatin estájiu iha Oekusi. Komandu Munisípiu Dili liuhusi ekipa Araña, Eskuadra Vera Cruz, no Forsa Rezerva ba iha Portu Dili, halo kapturasaun ba estudante sira-ne'e iha loron 21 fulan Marsu tinan ne'e. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes haktuir, Komandu Munisípiu Dili hetan kontaktu direta husi Komandu REWA, haruka membru sira tun ba asegura estudante sira-ne'e. Estudante sira-ne'e halo viajen mai Dili hodi selebra loron boot Kuarezma nian, no to'o iha Portu Dili, membru husi grupu arte marsiais balun hein ona estudante sira-ne'e iha fatin refere. Di'ak, estudante UNPAZ ne'ebé mak bá halo estájiu iha RAEOA Oekusi. Ne'ebé mak sira fila mai ohin dadeer madrugada, to'o iha Portu Dili 4 horas madrugadas. Iha problema kedas iha Oekusi, ne'ebé mak sira lori mai. I ita mós hetan ona informasoens katak sira liuhusi sira-nia vídeo ne'ebé mak fó sai iha média sosiál. Tanba ne'e maka ita hetan uluk informasaun, i ita haruka kedas ita-nia informasaun sira, ita-nia rainha mós to'o iha ne'ebá, ita-nia patrulha sira mós bá kedas iha Portu Dili, para atu halo prevensaun, tanba sira problema ne'ebé maka grupu rua, joven grupu rua ne'ebé maka envolve hotu iha ne'e, halo problemas, i ita halo intervensaun, horikalan, ohin dadeer-saan madrugada tuku 4, ita halo kedas kapturasaun ba sira 42, inklui feto na'in-rua. Ita lori mai iha Komandu Munisípiu Dili para entrega ba Eskuadra Vera Cruz hodi halo identifikasaun ba sira. Sira grupu ne'ebé mak atu halo problema, sira balu ne'ebé mak hosi liur, iha besik iha Dili laran, sira komunika malu para atu bá halo asaltu ba iha sira ne'ebé maka estájiu mai husi Oekusi. Tanba ita rona tiha ona informasaun, entaun polísia halo prevensaun, i sira la konsege halo asaltu ba malu, entaun ita-nia patrulha sira kaptura kedas sira, lori mai halo identifikasaun i halo prosesu. Sira ne'ebé maka prepara hein mós ita halo kapturasaun, i sira ne'ebé mak mai husi ró ne'e mós ita foti hotu mai para halo identifikasaun. Sira prepara hein ne'e la'ós estudante. Ne'e grupu, ita bele dehan grupu arte marsiais, ne'ebé maka problema iha Oekusi, sira dada mai to'o iha ne'e, mai tanba ita hetan, komandu hetan uluk informasaun, entaun ita koloka ita-nia membru sira iha terrenu, depois sira tun, ita halo kapturasaun kedas ba sira. Ita haree liuliu ba sé mak halo krime, sé mak sai hanesan autór, sé mak sai hanesan provokasaun. Se sira iha laran mak halo provokasaun, ita halo identifikasaun hotu, depois ita halo prosesu. Iha Oekusi, problema iha Oekusi, entaun ita la hatene husi suku ne'ebé, maibé ita hatene informasaun katak sira halo problema iha Oekusi. Depois mak sira lori malu, sai, lori malu husi ne'ebá, mai to'o iha portu, mas tanba ita komandu hetan uluk ona informasaun, ita halo atuasaun, ita halo prevensaun. Ida-ne'e mak ita seidauk, sei halo identifikasaun, depois mak ita sei hatene nia problema husi. Kuandu ita halo identifikasaun ba mak ita bele hatene sé mak envolve iha krime. Se envolve, ita husu orientasaun husi ita-nia prokuradór, ita hetan nafatin orientasaun husi prokuradór, para ita halo detensaun. Ita só hatene de'it, ohin madrugada sira tun mai ne'e kuaze iha 20 resin. Ida-ne'e mak ita hatene. Ne'e mak inklui feto rua ne'e. Iha posibilidade sira kuandu la iha identifikasaun mak la iha indísius krime ruma, sira fila fali ba kontinua sira-nia eskola. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.